Welcome to the leading site news. Cardom, pinili the leading site news abirta kithan kon jebang nili sami semlin therapy. Aprangsi the leading site news ang kilang dundo anabang po abang pipansita. Cardom ng Biglof Cardom. Uthod birta Arjipon Sinan. Arlong Chiklo KCS Junidahin Pen Certificate Kironpa. Pini Priya Chiklo ni Paing Koi 2024 Bhom Kuruarni Pulonia Havar Langsomipi Long Katharong Pen Mati. Arlong Chiklo KCS Unit Pen Umrang So Havar Along Kachithang Plong Goldfield Along Ningkanisek Pen Ningkarong Kachpi Down. Chithanda me non hejong Havar Karbiri Sunimso Rongaji Pulonia Havar Amai Pen. Patir Piponsi Denki Mopam Center Along Indeng Thong Kebrehini Apong Kapaman Ponalong Arlong Chiklo Tirang Pensi Kiching Sianong Imati First Base Team Chipalong Dundo Laso Nong Ilong Dun Pena Joksi Pini Arlong Chiklo Atirang Pen Pini Inkoi Pre 2024 ni Umrang So Go Filalong An Isan Chora Pet Pensi Nong Ikachipajira Jai Meg Dengpon Bangso Mayelong Arlong Chiklo KCS Unit Abidisar Lapen Karbianglong Autonomous Council Transport Board Chairman Sarsing Kathar Chitong Dunsi Kachipati Dun Artist Tumaphan Akiro Pipon Lapen Mo Kewangchiar Nita Ansa Se Cherap Thujia Phan Lamchak Chipipon Arlong Chiklo KCS Unit Amaipu Modern Teron Chunbang Borsing Rong Phar Lapen Dihin Rimbang Sonhan Se Lapen Agi Sang Hotun Japon Lin Si Ingsamjin Pen Mai Pachunpon Arlong Chiklo KCS Unit Abidisar Sarsing Kathar Pen Kithana Tengki Labangso Certificate Ki Loki Joy Kali Lapen Peman Dedri Athike kewang GR ni lapusona kangtui awar sai kachipalong dunjia phan labangso acha taipen thidung kachirap do pusi thanpon lapen laang susi chipati dun thunang jilang pusi thanpon ni ningdo to kilo da brisem benang litum phan nang teng ni dunun elo lase non kewang ye ho am susi nang litum por ipon nang lang atheni le ilitum tumi sidame ilitum phan ilitum arnam phan chipami lo hala so chipami long sidame puru phandar da mepik apening chiton piki aphandar da chiton pik akan kameo amot kameo lasi non kewang ye ho sidame nang litum aku ning chiton lang Mem mesen lang, dam mesen lang, laso ke por ilo. Kado sidame nang litum presiden secretary long sidame nang litum chirap chito dunang to lapen kaprek mata thesi mithang hawar ku chimat hasi non ke wang ye sidame nang litum kado gawi huda ok me ok ramdo po ke wang ye ho nang litum chipate dun pet ko anso se anong ki long po ji ku dilin pet na tum han hirjume pilo lapen litum ining chit henai arlong chiklu mate litum arnam kit henai bangsa arnam sidame nang litum han ahir jume nang pidun po anso se kasi non bang ke ini tin fansi konsep nilitum langsung ipi mate arlong chiklu atirang henpen nilitum kidamtang youth festival long kepati dun si arlong chiklo atirang henpen kidamtang ahot risoy jangtum kepaduk kepalak pen nilitum nong italong dun mo kiching sian nong inang long lo lasi bangsonong ikilong kipati mate alang litum aning rong kikipi penajok pini litum umrong apam an wanglo umrang su haladasi kadugawi tardigwet kisiron pendang lok litum menang an kijoy kelang litum bongso maratum menang an bangke aning ciparong lo bangso penati tardigwet sirondet penati jodet dundet penati bangke non litum ako bangso mayong mar alangso nilitum nonang langso la basi nili kaduli akorti tum handa churung tu kidam tang ahot ilitum nang litum kaduli president secretary pen danglok kepadug dun si koloni homostilong donel festival long kepati dun lo bangso teaming koi mate teranging koi long pen nilitum bangsi best team first best team bang long dun lasi pini ini tum rengdok ni pen kadu kabe non sitame
ladak bangsolang sunan sitamin nang lelo la senili alang litumhan surung tu long ke bang dia hota sonak taksi ke pate dun bom an so se ke long i phan ni hin pen resume pinun lo la pen ini fast best team nang long pen alang litum bangso asariya ta mukha bangke milihin pending sit hedun lo de la bangke isya serason akain bong la bangke alang litum bang kibirti pakanang so athenili tumalong lason arnisia hudolo aprang nili bong lo buniram kathar alang le sitame labangso junel long bangso timolong si along kitlo timolong pensi alang li kepati dun ajoine alang li kengdong dang ke dong pas anong i long dun lo bangso long de penathi nimso ke long pendang lok alang li ladak kiceng si anong e ke long dun penajoine kini alang li all Assam along alang li sitame alang li sita komando a training pidunsi kini nang pas det pen alang li sitame bangso certificate ke doko ajoine kini alang li bangke kini officer rank an long dun lo lasi non ke bang ya korte ang jir tum sitame alang li tum sitame non kicang yar tang sila lasona thagyong si alang li sonong thagyong si bot idun polong ke bangso certificate pen mo kamandu pen tenglok officer rank pen tenglok ason sitame banon ke bang dia hut alang litum se alun se punang manpo pu dirim pen ning se hedun lasi kado hita lason rakhak si karbiang long ke doan la jonel tim pen danglok kadu go islam alang litum kita kabor idun pen non son rakhak asar net kelong along tin stam medu alang litum kita lo kajoy kijoy ki paman ne dati thake ne hen pen ning se hedun lo alang litum henta hirjumi kilo non ke bang dia hut kadu go islam son rakhak non youth karbi youth festival long ta alang litum ke petidun ke mepu ne pen ning se thesi ilang pe kon ke Adun thua birta Arjupon Sinet. Paroi Siran Nerkep, Hauraghat Legislative Assembly Executive Amay, Socheng Thenta Constituency along, Kipaman Pon. Crete Roxy number Socheng Thenta Constituency along, Pinini Pai Inquiry. Paroi Siran Nerkep, Hauraghat Legislative Assembly Executive Amay Kedeng Pon. Labang so may long Paroi Siran Nerkep, Hauraghat LA Maipu, Akai Suren Kram Sapen, May Chipat Hempu Ponsi, May Cheng Pon Linlo. Labang so may long alhiyaman penang chitong dun APHLC Central Committee Kongchun bang Akai Sakiri Rong Par, Lapen Paroi Siran Nerkep, Hauraghat LA along, Klembang Pu, Klembang Pia Songja Potun, Chitong dun pen, May Adi Doklong pen, Maydeng Pon long. Paroi Siran Nerkep, Hauraghat LA Executive Kang Nipon Aputak, Bir Tang Ton pen Arjusine. Achiklo yon wang ta tariking ko ilo bolotang te dak Hauraghat LAC APHLC atum pen ile tum joint extended mate executive meeting dak pedodo asa constituency tin sini tum tariking ko ilo te pedover pini dak tariking ko dak mi tum dak Socheng Thenta constituency dak Rongagora long situm pedopono lapen dak ini tum penangan arsik jikalam itum cingki jetan bono lapen none prang ke bang jelang ile tum program ke deng ponai dolang lapan ke klaim ke dam ponai dolang lakat do kawe alam itum cingki jetan bono non nomor 1 bang ke non tarik krepli asam long opposition party doan itum ching room se itum mass rally pedo banje Guwahati long labang sohun sidame ile tum Hauraghat LAC pen ile tum bang pharo phoso se gidu ni phan itum dak che parai pontang lo lapen asona thakse kapre LA tum karbiang long lapen en sigil pen stame gidu ni phan itum APHLC pen itum chingwai ponpo lalo lapen hinia bang ke non la tarik pho karbiang long la non November tarik pho karbiang long lo ke do adivasi ya khai doan itum APHLC long nang kecerap nai chitu dui phani tum phana chingki na chingbai phana len ala tum chingrum po bukulia long lang thera long hala sur sita mili tum APHLC Hauraghat LAC ben il tum kachet tong dunja phan lapen kecerap duni phani tum chisik ding lo lapen aso phi nil tum la Hauraghat LAC ben ke claim ke dam ponai ka do gawe apen ar pu ke pek nai lapen kala non e prangi bang jelang program do ans tame kapachun poneji phan sini tum chisik chedang pono la hello ini tum dak executive meeting lo ngaching bai pon ke Entela asamala betak la bne compensation bide to tak la rap asamala putha compensation pipedat polani tum arjulong lo na pen ni tum dam lo adim ta
ni tum la APHLC Central Committee Vice President la pen Treasurer pen ni tum pak longkam la pen ke pu la bisar pu asai dan ba tum wang lo la pen la so asam mala ke pu pak longkam si wangi pulo ma di bisar pu pen pu so cheng thenta la pu rong mo website lo la pu tu sinang klui pulo ma di la si la pu ham rena na tu ling chika na tu la pen ke pu dong kam pen dam pe da asam mala bang ke compensation pi kon dong pi ne tum chini dun de pi pu se arjulong setang la pu is kar biang long la pak long kampen la pu so cheng thenta rong mawena pa plapet to wara bang ke compensation pi pe bu tum arjulong la si la bang so pu tha ka bang ini tum retarlip nang kokpo la pen APHLC pen bang ke la ka arjunang kokpo ko pia posi pi pedet ma bu bang ke ate hala pu side bang pi la pu pi pe la pen ason thak thak compensation ki long nang i pu thak pen non la national highway la 4 lane long sadami ki pi pe do la pen ada corruption pinil hai da do nil tum long record do report do la hai record do lo la pen ni tum la hai prak chingki chingwai pon bom lo la pen la corruption ke claim la pen la compensation ki pipe de jia phan rong a so tum phan luwok pu pen a pot kelang rop la so pu tha ka bang ke la bang e chok che de ji athe a ron a teng pen si compensation pinayan da me pinang ji jong si pipe de along pen pi lo long pen pipe cho hai un de tum hange pipe de polo tang te la puson kelang rem do kok blon de mo phi la ke mena mena se chingnang che ji la ke corruption of sidam ji la hello chalo gandi Long live, long live. Harakhat LSC long live. Long live, long live. Harakhat APHLC long live. Long live, long live. No to namaste. No rest. No to namaste. No rest. So cheng thenta pen Johnson terang Daily Report, The Leading Side News. The Leading Side News pen ke paklang pon abirta lapuan sa kanton pon iglo do me thak me kardong.